Sunchol tume o Del, i pacha le Devleski t'avel pe tumende. Tume k'avilan opral akana. Sunchol o Del adjes tumaro trayo. Benil tumen o Del, t'avel baxtalo voso, i pacha le Devleski t'avel pe tute. Ai sa pe mure pral kai san opral. Kamav te busav tumen aferi te si ke jal, ta shunen ma vorta, ta den mange ek nayoro, ta den mange ke jal. Mangav tume. Frankie, ana Venezuela, te benil tut o Del, muro pral, i pacha le Devleski, bes opral, ke diminatsi akana si amenge po ilo zurales te rudjisavas, vi ana tumende, vi ana tumaro foro kotse. Mezo pastor, benil tut o Del, sunchol o Del tumaro trayo, sa le servitora k'aven opral. Mangav tume t'aven, te keren partage. Oh, aleluya, Jesus. Besen opral ke phenav tumenge ch'avava lungo, te zava 10, 12, 15 minutsi, 20 minutsi, kamava adjes, kako djes, chaches te sas les ane vas le Devleske. Aleluya, Jesus. Aleluya, Raya Devla. Oh, nais tuke, Papa, nais tuke, muro Del, nais tuke, Jésus. Nais tuke, Jesus. Oh, aleluya. Jesus, kana tu. Amen, amen, aleluya. Sa le pral k'aven opral. Mangas tume polme mukasa 10, 12, 15 minutsi, 10 minutsi te ramon amenge te sa rudjisavas ana tumende. Sunchol o Del tumaro trayo. Oh, nais tuke, Jesus, nais tuke. Te sa keren partage, mangav tume anda anav le Devlesko. Phenav tumenge chache, chi zhanav but sar zal. Te sa jutin ma. Pral painyava le jene, jel jene akana malavas, te sa besen opral, diminatsi adjes baro djes si. Oh, aleluya, Jesus. Sunto Duho le Devlesko. Oh, rakaba yara santa. Vi le pral ana Italia ke si opral. Sunchol o Del tumaro trayo. Ta den kai le pral ana Italia. Le pral ana Suedo. Le pral inchal o pai kai si. Maro pral o Lolia, k'avilo opral Lolia, te sa keres partage, te sa trades kal savore mai dur. Nais tuke, Jesus. Stevo Sima, benil tut o Del, muro pral k'avilan opral, besen opral, rudjisavas, trubul ma adjes manus rudjimas, ke adjes trubul ame ketani, trubul ma ketani adjes. Ke si mancha phangle pe yek duho, te peravas tele sa so kamel o beng te vazdel, sa o dusmano kai kamel te vazdel pe kado kurko, me nai les chi yek zor, feri kamel te phenel, ma amende si o rat le Kristosko Jesus. Aleluya, aleluya. Katse sim me ai tumari bori ai alaras i prezensa le Devleski. Oh, nais tuke, Jesus. Oh, kamas tu, Papa, kamas tu, amaro Del, kamas tu, kamas tu, kamas tu, Jesus. Nais tuke, Jesus, nais tuke, Papa. Mai 2, 3 minutsi mangas tume. Amen, aleluya, benil tumen o Del adjes, sa le vi le pheya k'avile opral, i amari phei Sefora, benil la o Del. Traden mai dur, traden ka pastoro Bebelo. Benil les o Del adjes, amare pastoros. Angelo, benil tut o Del, muro amigo kai san opral, tadek sem mai dur vi tu, ker partage, te sai rudisavas adjes dimineatsi ande kado ruine, ande kado djes. Inas, Devla, cho anav, Papa. Das tu, Devla, sa i gloria. Amen, Jesus. Aleluya, Jesus. Ora kaba baba ra kaya ra kara baba santa ra baba santa. Nais tuke, Jesus, nais tuke, amaro Del. Merci, Saint-Esprit. Père éternel, nais tuke, Devla. Nais tuke, Jesus. Mai keren ke 2-3 minutsi ai las ame vi o Boba kai avilo opral, Boba, tadek al savore, benil tut o Del, adjes dimineatsi bes amenca, rudisavas. Gloria le Devleske, aleluya. Ora kababa yara santa ra baba santa ra baba sere kere bebe sora baba yara santa. Nais tuke, Jesus. Aide, volia katsar besas tele, rudisavas, putas o rudipe. Nais tuke, Jesus. So ana goi dili. Amen, aleluya. Sunto Duho le Devlesko. Nais tuke, Jesus. Asunen so keras, chi mai azukras. Suntsol o Del tumaro traio vi amaro pastor o Elir, ana Albania kai si opral. Benil tut o Del, Elir, bes opral te rudisavas vi ana Albania. Dik so keras. Mai angla sar te putav i vorba le Devleski, kamlemas te phanaves che yakha manchar akana. Phanav che yakha manchar. Katar 98 jene kai stavas opral. Avota 20 minutsi ai phanavasa. Kamav adjes, Devla, te naisiv tuke, Kristo Jesus. Kamav adjes, Devla, te putav kado djes luine, Devla, kai sam lundi, muro Del. Kamav adjes, Devla, te putav les, Devla. Adjes sai gelemastar, Devla, ano gav, sai gelemastar dimineatsi, vustilemas sai gelemastar. Me kamav adjes, Devla, te phenav tuke ke chi gelem, Devla, mai anglal anda kher avri, chi me ai chi volia. Ji kai chi shutam, Devla, adjes, kado djes ane che vas. Ai me mangav adjes tutar kotse kai san te sas kako djes adjes ane le Devleske vas. Aleluya, aleluya, Jesus. Kamav adjes, Devla, te naisiv tuke, Devla, ane kado kurko, Devla, kai avel pa amende sa kado kurko, Devla. Sa le djesa, Kristo, kai aven, Devla. Kamas, Devla, te sas le angla tute, Jesus. Kamas, Devla, te phenas ke tu san o Del. Tu san o Del kai zutis ame pe tu te djinas, Jesus. Ai phenav nais tuke, Devla, nais tuke, Kristo. Adjes me alarav o Duho le Devlesko akana, ai alarav ke si phral, pheya akana kai chi den pe dimineatsi vustilan. Ai dikhav tut ane cho kher, va ane cho vurdon, va kai aves ane chi matora, so tu rigate. Ai le tuke kodola 10, 15 minutsi manchar akana. Ai so che saven, so cha familia. Kamav adjes te naisiv. Kamav adjes te dav tu gloria. Kamav, Devla, te dav tu sa o barimo, Devla. Kamav, Devla, te naisiv tuke, Kristo. Kamav, Devla, te phenav tuke, Devla, ke tu san o Del, Jesus, opral pa sa le anava, o Del opral pa sa. Avas angla tute, Jesus, avas angla tute, Raia Devla. Ai phenav tuke, Devla, nais tuke, nais tuke, Jesus, nais tuke, Devla, ane kado djes. Avav angla tute ano anav che savesko, Dade. Kade, Devla, shundem, ai pe kado, Devla, sichilem, Devla, te avav angla tute ano anav le Kristosko, Jesus. Nais tuke, muro Del, nais tuke, Jesus, nais tuke, Kristo. Beninav, Devla, cho sunto anav, Devla. Ai beniv, Devla, kado djes, Kristo. Kamav adjes te naisiv sa le phalenge kai avilan opal. Kamav adjes te phenav nais tuke, Yesus, nais tuke, muro Del. Nais tuke, Devla, ke me ai Volia kai sam katse akana, alaras o Duho le Devlesko, ai che kuchi, che barimatango si ma adjes ke alarav i prezensia le Devleski. Te zhanes che misto mange. Trubulas adjes te kerav, me sas, muro kolo sas, pe nakhav po programo, Yesus, ka muro kher kai si kamare phral, kamaro phral o Lolia kai okupil pe katar kacha buchi. Ai phenav tumenge pa parcha le Devleski. Phendas mange ke adjes kai le 10 trubul te nakhav. De katar le 7 sim vushtado. Ke kuchi sas mange adjes kado djes. Kuchi sas mange adjes te sa ma mure phalentsar ai mure pheyantsar, te shai luvudiv o anav le Devlesko. Ai beslem, jinem i vorba le Devleski. Ai alardem o kamimo le Devlesko sar pelas pe mande. Ai kado kamimo adjes kai lem me diminatsi adjes. O, nais tuke, Yesus. Kamav te vulavav les tusar. Kamav te vulavav les che kheresar adjes. Kam adjes vushtilan, ai phenan ke sas tu bare bucha te keres. Kam sas tu adjes holi pe ek phral, pe ek phei. Kam sas tu adjes te phenes adjes te kerav kodoleske, si te dav les ani kri, si te kerav leske, chi zhanav so shai sas cho gindo adjes. Ma shun so phenav tuke pa parcha le Devleski. Sva so si tu, soran le Devleske vas. Ai vo zhanela te lasarel sa. Vo zhanela te kerel vorta so trubula pe. Te sos ande leske vas, pacha ke si te keres sa so sias tuke, kade si te avel pe chiro. Me te adjes te vushtilan la holiasar, te ankistan avri ana cho kher, ana chi kampina, vai kai gelan, katar san akana, dav tu muri vorba ke chi ankela tuke bari jeli adjes. Me te si adjes ke shutan tut angla Del, i vorba le Devleski phenel: me ai muro kher. Moi et ma maison, phenel, nous servirons l'Éternel. Me ai muro kher luvudiva le Devles. Kodo si chilem, phenav tumenge pa parcha le Devleski, kamav te phenav tuke vareso te shutiv tu. De but bers palpale, de but bers ternoro simas. Ai sak dai ek vorba phenavas. Pe mai anglais phenavas: me ai muro kher si te serviv le Devles. Ai de but bers o Del kerdas, ai areslem adjes pe kadi buchi areslem. Me ai muro kher te serviv mure Devles, o Del o baro, o Del o zhuvindo. Ai mai phenav tumenge ek. Si chilem ek buchi pale. Mai angalsar te kerav vareso. Vi te zhava pe misiona, te zhava pe buchi le Devleski. Vai so kerava, mai anglal sav les angla Del. Vi pala muro komerso, te kerava vareso, kamav te sav les angla Del. Ai ana kodo adjes, kako djes luine, mangav tutar anda anav le Devlesko, Yesus, sor angla Del kado djes. Ai pacha dav tut 100 pe 100 ke si te anklel tuke sa le bucha. Aleluya. Amen. Me alarav kacha buchi. Me alarav o kamimo le Devlesko. Me alarav i zor le Devleski adjes pe cho trayo kotse kai san. Chi dikhav tut. Mo duho kai trail ane mande, ai chiro duho kai trail. Me alarav ke ane sar te avalamas ane ek than dui zhene akana, le phral, le pheya, alarav o kamimo le Devlesko. O, nais tuke, Yesus, nais tuke, Devla, nais tuke, Devla, ke adjes me vushtilem, ai chi kerdem khanchi, sar ferdi kerdem i vorba le Devleski, rodem ani vorba le Devleski. Ai phenas mange adjes o Del ek vorba te phenav tuke. I mai bari zor, i mai bari zor kai shai avel ane sa i vorba le Devleski, si o rudjipe. Kai dikhas kodo? Ke vi o Kristo, o shav le Devlesko, Yesus, anklisto, phenel. Amen. Pe ek montanya, anklisto pe ek plain. So te kerel, te gelo te dikhel i plain? Na, gelo te rudjil pe. Gelo te mangel katar pesko Del te del amende. Aleluya. Kana o Kristo kerdas kacha buchi, bushav tumendar adjes. So keras ame? So keras ame kana o Kristo anklisto pe plain te rudjil pe? Vi me adjes kodi buchi kamav te kerav. Chi ankrestav adjes pe plain, kan ik kher sim. Me adjes so kerav akana, kamav te phenav tuke, Jesus, adjes, ke tu san o Del kai san maskara amende. Aleluya, aleluya. Kamav adjes te alarav o kamimo le Devlesko, alarav i pacha le Devleski, alarav kacha buchi. Trubul tut adjes, trubul tut adjes te rudis tut. Trubul tut adjes te chides cha familia, te sos tu rigate. Te lesa 5 minutsi manchar, te lesa 10 minutsi, vai te besesa manchar. Abo phenav tuke ke adjes si te anklel tuke. Asun so phenav tuke. Dav akana shinavav vareso pe cho traio. Sa so keresa adjes, anda anav le Kristosko, te anklel tuke. Ai zhanav ke mai paloral si te trales mange ek mesazo, vai si te akhares ma, vai po Facebook, vai pe muro telefono, kai avesa, ai si te phenes mange ke le bucha kai sas tut ankliste tuke anda anav le Kristosko. Me te keres la yek buchi. Na te keres les pala tute, me te keres les adjes, ke o Del mangel tutar te keres les. Yek, ai o duito te phenes: Devla, dav sa angla che vas. Kado djes putras les, kado kurko putras les ano luvudimo, ani gloria le Devleski, ai sas les anglal. Kamav adjes te naisiv tuke ani vorba le Devleski, katse ramosarde mange me, o manus phenel kai rudjil pe, yek, o manus phenel kai intercedil, zhanes so kerel? Asavel le bucha le bengeske. Amen. Tu kai rudjis tut, ai tu kai intercedis anda khangeri, anda servitora, anda amende, anda che phral, anda che pheia. Kodo sas muro gindo. Me sutem kata, dikh so sutem, francuzisko phenel: Satan te na mai malavel. Qui intercède, phenel: arrête Satan de frapper. Te na mai mekas khanchi. Te na mai mekas khanchi le bengeske te lel vo e zor pa amende. Ke nai les, chaches, nai les chi ek zor. Zhanes kai la leski zor? Kana desa la leske tu. Kana tu phenesa. Kana tu phenesa ke chi zal khanchi, ke khala mo beng, dikh so zal pe adjes, dikh problemura kai si adjes, dikh so avela adjes kado luine. Phenav tuke, na mai za khate, bes khere ke baio si. Me te phenesa tu adjes, me rudji ma, me intercediv, ai me sav le Devlesko anav anglal, ai manges o rat le Kristosko pe chi familia, manges o rat le Kristosko pe cho kher, manges adjes o rat le Kristosko pe sa kado kurko kai si te avel, dav tu muri vorba, pa garantia la vorbaki, ke adjes si te anklel tuke sa le bucha. Kado sutem, o manus kai rudjil pe, o manus kai intercedil phenel, asavel le benges te na mai malavel, te na mai avel te kerel tuke baio. Ai zhanen vi tume, yek anda mai bari zor si kai phenel, butivar jinas les, ano Mateo 6, ai o verso 6, kai phenel te phandadios ane chi soba. Ai ano secreto phenel, kotse si te del duma tu sar o Del. Adjes kotse kai san, kotse kai san. Kam san ane cho kher, ane cho salon, ane chi mator, ane chi kampina, mai phenav inke ek data. Le tuke kakala 10 minutsi akana manchar. Mateo 6:6 phenel: Phandadio ane chi soba. Ai ano secreto cho Dad si te dikhel tut, ai si te del tut so trubul tut. Mamo, nais tuke Jesus. Ke adjes avilo mange kado gindo akana. Zhanes kon dikhel ma? Muro Dad. Me zhanav ke sa so mangesa katar cho Dad. Vi o Dad la phuviako kai si. Te sosa tu lesar, ai te phenes: Dade, dada, trubul ma kacha buchi, vo avel ai phenel: Le muro shav, dav les tuke. Ai kata phenel, te phandadios ane chi soba, ai ane cho secreto phenel, ke dikhel tut cho Dad. Mateo 6:6. Kodo Dad adjes kamel te dikhel tume. O, nais tuke Jesus. Adjes o Dad kamel te dikhel tut. Adjes manglan, parfois ane kado kurko manglan vareso. Adjes so phenav tuke, ke o Dad dikhlas tut. Kado si o Sunto Duho ke adjes alarav ke phenel mange, ai trubul te phenav tuke, te vulavav tusar adjes. Ke o Sunto Duho phenel mange te phenav tuke, Ke o Dad, cho Dad, del tut ajes akana, ane kako momento, ane kako segundo akana. Asun so keras, kotse kai san, vaze che vas opre. Te si ke rudis tu manchar akana, mangav tut te trades mange amen. Trade mange amen. Dikhav ek phral tradel mange amen. Dikhav o Stevo Sima tradel amen, aleluya. Ringo pasteur, te si ke rudis tu akana, trade mange amen. Le phral kai si opral akana, tradel mange amen. Tradel mange amen ke rudin tume manchar akana. Me rudi ma. Me akana rudi ma tusa. Kako djes si kai kamel o Del te del tut. Asun, o Dad kamel te del ka pesko sav. Elir. Amaro phral o Elir kai si ane Albania, o pastoro. Elir, o Del phenel mange ke kamel te del tut ajes so trubul tut. Phenel mange o Del te phenav tuke, Elir, te na daras khanchestar. Ke kon si tusar si cho Dad. Ai kana si o Dad pasa tute, te na daras khanchestar. Oh, aleluya, Jesus. Nai chi ek dar kana si muro Dad pasa mande. Nai chi ek dar kana si muro Dad pasa mande. Ke sa so mangav, vo del les mange. Ando anav le Kristosko, o Jesus. Kamav, Devla, te naisiv tuke, Devla, kamav, Devla, te rudi ma, Devla, akana. Ana kadala phral, ana kadala pheya, Devla, kai avile opral, Kristo Jesus. Asun, kamav te mai phenav tuke ek buchi. Ani vorba le Devleski ka Daniel, ano Daniel ramol 6:16, shai dikhes kado, Daniel 6:16, zanen istoria katar o Daniel. Kana sutas les o krai, le roi, sutas les tele, ane ek, kai sas pherdo lionora, zanen kocha istoria, me yek ana mai bari buchi kai ankalade mange me avri kotororo ana kocha buchi. Zanes so kerdas? Sas les bari confiance ano Del. Amen. Te tu gindos so phenav tuke akana, mangav tut ando anav le Devlesko te ashunes vorta. Kana sude les le Danielos tele, kai sas pherdo lionora, vo kotse, i vorba le Devleski ramol, shai gines, ke kerdas confiance ka Del, ai vorba le Devleski phenel ke kana anklisto Daniel avri kotsar, nas pe leste chi khanchi, chi ek malaimo nas pe leste, nas blessé phenel, nas khanchi pe lesko stato katar o Daniel. Yek kerdas confiance le Devlesko, ai zanelas kon si lesko Dad. Me yek i mai bari buchi, ke sas les baro rudimo o Dad ai o Daniel. Aleluya. Ana kodo ajes, kamav te phenav tuke pa parcha le Devleski. Kai avesa, so khohadas tut o beng, vai so phende tuke le doktora, vai so phende tuke le manus, vai tu gelan de 3-4 djes ka ek spita, kam gelan ai asundan ek chori viasta. Vi o Daniel asundas ek chori, ke trubul te han les le lionora, ke zanelas. Me vorba le Devleski phenel, ke kotsar anklisto o Daniel avri, ai nas khanchi pe lesko stato, nas malaimo, sas sasto, ando anav le Kristosko, o Jesus, ke sas lesko Dad pasa leste, ai ajes shinavav pe cho traio, kodi buchi shinavav, ke o Dad lo pasa tute, ai inkrel tu vastestar, ai nai chi ek dar, ando anav le Kristosko. Gindem ai phendem tuke dui bucha gindam. Gindam ano Mateo 6:6, te phandados ane chi soba, ano secreto si te dikhel tut o Dad, ai gindam ano Daniel 6:16, kai phenel ke bari buchi sas kotse. Me o Daniel, mai angal sar te zal kotse, o Daniel sas ek manus kai rudilas pe but. O Daniel sas ek manus kai dela but anglal le Devlesa, o Del delas les. Ana kodo nas chi ek dar pe lesko traio katar o Daniel. Ai ajes kamav te phenav tuke, muro phral, tuke, muri phei, ajes, kakala sel jene nakhade kai sam opral. Ajes o Del kamel te del tut bariso ane cho traio. Ajes cho Dad kamel te del tut. Ke zanes sostar? Ke kerdan ek bari buchi akana. Kai sutan tumanchar, ai kai manglan. Akana o Del del les tuke. Me pachav kacha buchi. Volia, pachas kacha buchi vi tu? Apa asun so keras. Som akana ane kako. Me surav ma, dikh akana, la Voliasar, tumare borsar soma. Ai surasa me d'accordo. Akana. Aleluya, Jesus. Ora kababa santa la karababa santa. Ani kako sas ame. Ai mangas katar o Del. Mangas katar o Del. Akana so tumancha vi tu? So tumancha, kai avesa? Te avesa che savencha, cha romnasa, vai kai avesa. Akana so tu ai rudjisavu mancha. Amen. Muro dad. Oh, Père éternel. Muro dad. Ai cho dad, kai si o Del. Kodo si te del ame so trobul ame. Vi mande, ande muro ker, trobul ma miraklo. Ai tu akana rudjin tut vi anda mande. Ai me rudji ma anda tute. Ai o Del si te kerel pa amaro so manglam. Ke chi mangav me katar ek manus, katar ek doktoro ajes. Me mangav katar muro dad. Aleluya. Katar muro dad. Ajes o Sunto Duho penel mange but te penav kacha buchi. Muro dad. Oh, Papa. Aleluya, Jesus. Ora kababa senta la baba soda. Cho anav, Devla, upral pa sa la anava, Devla. Oh, notre Père qui est dans les cieux. Cho anav, Devla, del upral pa sa le bucha, Jesus. Ton règne vienne. Ajes, Devla, rudji ma, Devla. Venons vers toi, Papa. Pe sa amaro foro, Devla. Rudji ma, Devla, mai dur, Cristo. Ai rudji ma ajes che savenchar ai che seyanchar, Devla. Kai si mure pral, Devla, rudji ma ajes, rudji ma mange. Kade rudji ma, Devla, lenga ajes diminatsi, Devla. Kado djes putras les, Devla, ai penav te les sa o tan. Tu, Dade, ande kado djes, ai sa kado kurko kai si te avel pa amende sa le djesa kai avel ajes, te ara o kavel djesa. Beniv le ando anav le Cristosko, o Jesus. Beniv le ando anav le Cristosko, o Jesus. Ai penav ai shinavav pe cho trayo ajes diminatsi, ke so manglan katar o dad, ke o dad akana del les tuke. So manglan, me chi zanav, chi si pasa tute, sai avas dur yek avresta. Me na bester, ke o Del zanel sa le bucha. Te garadjosa penel ane mai tele vo avel, ai vi kotse dikhel tut. Ando anav le Cristosko chi kamav te garadjuav te dikhel ma o Del. Zanes so kamav te kerav ajes? Te vazdav mure vas, ai te naisiv le Devles. Te vazdav mure vas opre, ai te penav, Devla, chi garadjov. Me vazdav mure vas avec assurance, rudji ma ajes, ke zanav kon si muro Del. Amen, aleluya. Ana kodo ajes puterdem kado djes. Ai zanav kon si muro dad, aleluya. Zanav kon si o Jesus. Zanav kon si o Sunto Duho, kai trail ane mande, kai trail ane muro ker, kai trail ane amende, au nom de Jésus-Christ. Kamav ajes, Devla, te penav tuke, nais tuke, Devla. Chi avilem te sikavav ma, Devla, po Facebook, Devla. Avilem te sikavav kon trail ane mande kodo kerav, Devla. Ajes kamav te sikavav ke trail ane mande o Dad, o Shav ai o Sunto Duho le Devlesko, ai ane muro ker, ane muri familia, me ai muro ker servis tut. Aleluya. Aleluya, Jesus. Oh, merci, Papa. Nais tuke, Devla, nais tuke, Jesus. Oh, rakana baba baba sera. Que le nom de l'Éternel soit élevé. Alarav o kamimo le Devlesko, alarav i pacha le Devleski. Kada la 120 jene kai sam akana opral, bari buchi si, te sam po dui jene, sam 200 ana kade jene, kai luvudis, kai vazdas ian benichia le Devleski. Oh, Devla, kado djes, me alarav ke kado luine ajes si te avel tuke ek djes benime. Kamsas tu kaver gindo de 10 minutsi palpale, mo Sunto Duho le Devlesko parudas sa. Oh, nais tuke, Jesus. Oh. Aleluya, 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 aleluya. Indara karababaso. Nais tuke, Devla, nais tuke, Jesus. Merci, Saint-Esprit. Merci, amaro Del. Nais tuke, Dade, nais tuke. Devla, Devla, t'aven mušalade tela čora, Devla. La puissance du sang, Devla, qui a été déversé à la croix du Calvaire, Devla. Merci Jésus. Nais tuke Yeshua. Nais tuke Yeshua, Messia, nais tuke. Nais tuke, muro Del, nais tuke, nais tuke. Te donne de la force. Merci, muro Del, nais tuke, Jésus. Merci, mon roi, merci, mon roi, merci, Jésus-Christ. Kata phenel, ai del tut ek zor, phenel, te sai rudjis yek avreske. Amen, aleluya. O Sunto Duho del ame zor, vazdel ame. Sikamel amenge kon si o Dad, ai kerel ma te rudjiv ana tute, ai tu te rudjis tut ande mande. Aleluya, Jesus, aleluya, maro Del. Amen, amen, amen. Vi amaro o George, amaro servitor, kai avilo opral. Mangav tu, George, te san khere, le ča familia rudjisaivo amenca. Adjes benin kado djes, benina sa so avela kerdo ande kado kurko, sa so kerela amare projet, sa le buča, Devla, me sav le, Devla, angla tute, Jesus. Me sav ma, Devla, angla tute, me ai muro kher, Devla. Ai adjes, Devla, surav ma le phalenca, Devla. Či kamav adjes but te phenav. Či kamav but te dav duma. Či kamav adjes but te dav duma. Ma adjes sikadas ma do Sunto Duho le Devlesko te rudji ma tusa. Te sikavav kon si čo Dad. Ai kon si pasa tute. Ai adjes o Dad pasa tute lo. Ai nai či yek dar. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Oui, Père éternel, oui, muro Del. Kamas, Devla, te naisis tuke, Dade. Kamas, Devla, te das tu, Devla, sa i gloria, Devla, sa o barimo, Devla. Vi amaro phral o George kai avilas opral, George, či le ča familia rudjisaivo amenca adjes, ande kado djes, ano anav le Kristosko, Jesus. Kamas, Devla, te naisis tuke. Kamas, Devla, te das tu, Devla, sa i gloria, Devla. Kamas, Devla, te das tu sa o barimo, Devla. Sa i zor, Devla, tute, muro Del. Oh, merci, Papa. Merci, Devla. Merci, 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 Jesus. Nais tuke, Devla. Oui, Seigneur, če kana šunen, Devla, ka glaso, Devla. Ai des anglal, Devla, ka rudjimata, Devla, des anglal. Nais tuke, nais tuke, Stevo. Oh, merci, Père éternel. De ma, Devla, vi man kodi zor, Devla. Vi la volia, Devla, mure šejan, Devla, adjes. Anav le Devla angla tute, Devla. Ai anav le Devla angla tute, anav ma vi man, Devla. Anav le, Devla, angla muro Dad. Oh, ai adjes, Devla, mangav vi me mange, Devla. Mangav, Devla, mange adjes, Devla, ke trubul ma sa kai phendem, Devla. Me zanav kon si muro Dad. Zanav kon si muro Del. Zanav kon si o Jesus. Ai zanav kon si o Sunto Duho. Kodo si yek ana mai bari buča. Zanav. Sar kai zanelas o Daniel kotse kai sas, kon sas lesko Del. Ai anklisto avri o Daniel ke zanglas kon si lesko Del. Ai adjes kamas but, kamas te phenas so pasisailas kotse. Oh, nais tuke, Jesus. Nais tuke, Papa. Nais tuke, Devla. Nais tuke, Kristo. Nais tuke, Jesus. Oh, Sunto Duho le Devlesko. Amen. Nais tuke, Dade. Aleluya. Au nom de Jésus, muro Del. Merci, Papa. Nais tuke. Opral, Devla, pa tute koni nai. Opral pa tute, Devla, koni nai, Jesus. Nai koni, Devla, nai koni, Devla. Nai koni, Devla. Merci pour ta grâce, merci pour ta grâce, merci pour ta miséricorde. Merci, Devla, pour les faveurs que keres amenge, Devla. Une faveur imméritée, Jésus. Jésus, merci. Karababa Santa Rababazu. Oui, Père éternel. Nais tuke, Jesus. Sunen, keras ek buči akana, so palpale vole rudjisaivas. Kotse kai san akana. Akana rudjisaivas anda l nasvale. Si mange po ilo zurales. Adjes kai trobul fai ma te zhas kai spita. Kam trobul adjes te zhas kai nasvalo. Kam adjes trobul te nakhes ek vizita. Kam trobul te zhas che glatencha, cha familiasa, chi zhanav. Me asun so phenav tuke pai parcha le Devleski. Adjes kotse kai zhas, te zhanes ke chi zhas korkoro. O Del si tusa. Ai akana vi amari pei i Volia zhutila ame, dikhas kon mangel rudjipe. Kata dikh, si varikon ka mangel. Gloire à Dieu, alléluia. Asun so kera akana, phanav che yakha mancha. Ai asun vi kacha jili, luvudin le Devles, luvudin le Devles. Alléluia, alléluia. Alléluia. Te perel, Devla, adjes pe lende kotse kai le, Père éternel. Te perel, Devla, pe lengo trai, o Devla, kai le adjes, Devla. Kado luvudimo, Devla, kacha pacha, Devla, kai me alarav, Devla, adjes ande kado kher, Devla. Te perel adjes pe tumaro tayo, te perel pe tumare glati, te perel pe cho rob, te perel pe chi romni, pe cho dad, pe chi dei, pe sa chi familia, pe sa cho kher, pala sa so si tu, te perel kado kamimo, kado luvudimo adjes pe tumende. Ando anav le Kristosko Jesus, adjes shinavav ande kado kurko que de bonne nouvelle, ferdi lase viesti t'avel tuke, ando anav le Jesusosko. Kamav adjes, Devla, te naisiv tuke. Kamav, Devla, te dav tu i gloria, Devla. Ai kamav, Devla, te dav tu sa o luvudimo, Père éternel. Amen, alléluia. Keras kacha buchi, mangla amendar akana le phral te rudjisaivas anda chi nori le Davidoski, Kukisa Busol ai mangas. Amare phral kai sam katse ame ano foro Paris, mangas tumendar ando anav le Kristosko akana, ke vi zhanas kon si, ai tume kai fai ma chi zhanen kakala chi nora, mangav tu te vazes le vas mancha. Oui, Seigneur, sam en accord. Sama, Devla, en accord, Devla. Ai mangav, Devla, adai chi nori, Devla, le Davidoski, Père éternel. Amenge, Devla, si kadan kado miraklo, Devla, kata kacha chi nori, Devla. Ai pachav ando anav le Kristosko Jesus, ke kana, Devla, tu phenes vareso, kacha buchi, Devla, si te kerdiol, Devla. Ke nai ek manus, Devla, kai chi san ek manus kai hohaves, o Del san kana phenes ke kerediol, ando anav le Kristosko. Anda kodo phendem tuke mai palal, ke sar dad manglem. Ai adjes pale mangav vi anda chi nori le Davidoski, sar dad mangav adjes pe lako trayo. Ai phenav, Devla, t'avel cho rat sasti ando anav le Kristosko, o Jesus, kado miraklo si amare foroske. Ai sa i lumia si te dikhel kodola chi nora. Pachav, Devla, ke ande djes si te keras lasa, Devla, ek Facebook. Ai i lumia entrego si te dikhel kon si muro Del. Oh, alléluia. Alléluia. Adjes rudjiva ande zor alardem ke o Del gata kerdas les. Alléluia, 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 alléluia. Oh, rakababa, karababa, santa. Amen. Alléluia. Rudjisavas vi anda ek rom. Mangel vi anda peski familia, anda peski dei. Ai suras lokes, phralale, erdin ma te na nai ke dikhava. Rudjisaivas, Gloria, vi anda pastoro Max, te benil les o Del. Mangal rudjisava anda kucha familia kai manglas kodo rom, anda sa peski familia, ando anav le Kristosko Jesus, Devla. Vazda mure vas, Devla. Chi zhanav kon si kodo rom, me vo zhanel kon si lesko dad. Alléluia. Ai anda kodo Akana sam en acordo lesar, ai phenav: O Dad kai si ana cheri, amaro Del, si te del tut so manges. Sa kodi familia, Devla, kodela glati, kodi romni, leski dei, Devla, t'avel benime tutar, Devla. Pe pi boussole ana anav le Kristosko kodi romni, ai si te keres, Devla, pe lako sastimos ana anav le Kristosko, o Jesus. Aleluya. Kamas te rudisavas akana ana servitoro, ana Brasilia, o Max, ana anav le Kristosko Jesus. Zanav, Devla, kon si o Max. Zanav, Devla, ke luvudil tu. Zanav, Devla, ke kamel tu, Devla. Me mangav ma, Devla, ande lesko trayo. Ai phenav akana, vi Brasilia ta shunel. Ke zanav ke jinel pe pesko Del, pe pesko Dad. Ai vi o Max si te del ame témoignage, si te del ame akana ande kakala jesa, ke o Del zutisardas les, ai sa lesko kher, anda anav le Kristosko, o Jesus. Nais tuke, Devla, nais tuke, muro Del, te mai si phral, te mai si pheia. Kon mangel? Amaro phral o Moro kade? A mangel ana peski phei. Anda anav le Kristosko Jesus. Rudisavas, Devla. Me giniv ke amaro servitoro si. Rudisavas anda leski phei kai manglas akana. Anda anav le Kristosko Jesus. Tu zanes, Devla, so trubul la ande lako trayo. Me sim, Devla, faima dural, chi zanav la, me me zanav, Devla, ke tu zanes la, ai si te des la volta, Devla, so trubul la, anda anav le Kristosko, o Jesus. Aleluya, aleluya. Familia, anda o Max. Gata, kerdam, rudisailam anda Max, anda anav le Kristosko, anda sa leski familia. Te si kai avilan akana o phral tume, kerdam kacha buchi, anda anav le Kristosko, o Jesus. Pachav, ai tu kai akana manglan vi ana Max, pacha, ke o Del kerdas leske miraklo. Nais tuke, Devla, nais tuke, muro Del, nais tuke, Jesus. Oui, Devla, rudisavas, Devla, vi anda Kolia, Devla. Anda anav le Kristosko, o Kolia. Oh, merci, Papa éternel. Nais tuke, Devla, ke zanas, Devla, ke lesar san. Ai chi mekes les, muro Del, au nom précieux de Jésus, Devla. Nais tuke, Devla. Amen, amen, amen. I grom mangel te rudisavas anda lesko kher, anda leski familia. Rudi ma, Devla, anda leste, muro Del, anda lesko kher, anda leski familia, Devla. Au nom de Jésus, Devla, te perel pe leste kado sunsomo, Devla, kai lam ajes ame, te perel ande lesko kher, anda leski familia, Devla. Au nom de Jésus, Père éternel. Oh, nais tuke. Nais tuke, Jesus, nais tuke, Devla. Nais tuke, muro Del, nais tuke, Jesus. Mangav tume anda anav le Kristosko. Akana ramon amenge, te si ke mai trubula tume rudimo. Vi dikhav ke rudisavas. Amen, alléluia. Frères, priez pour moi. Amen, alléluia. Rudisavas vi ana ek phral kai mangel te rudisavas, chi zanav so si, francuzisko ramosardas, me zanel o Del sa le bucha, anda anav le Kristosko, Devla, rudi ma ana kacha familia kai mangle akana, Devla. Ana pesko rom, ana peski romni, ana peske glati, Devla. Rudi ma, Devla, anda leste. Au nom précieux de Jésus. Te kerdol, Devla, ajes o miraklo pe lesko trayo, Devla. Vi ek grom sutas amenge. Ek grom kai busol Santiago kade. Chompi ana Mexico. Manglas anda leste te rudisavas, anda anav le Kristosko, rudi ma akana anda tute. Ek phral si ana Mexico, tu kai san akana kotse. Kerdan ek bari buchi. Pachas ke si ek Del kai shai zutil tut. Ai phenav tuke, akana kai san kotse, cho Dad kai si, o Dad le cheresko, kamel ajes te del tut volta so trubul tut. Anda anav le Kristosko Jesus. Ai pe sa o Mexico, Devla, rudi ma, Devla, ana sa le servitoro, Devla, pe lengo trayo, Devla. Amen, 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 Devla. Rudisavas vi anda amaro phral o Voso, o Vania, mangas rudimo anda lesko nepoto, anda anav le Kristosko, o Vedel, tu, Devla, kotse kai mangle akana, Devla, le phral. Amaro Dad kai san. Rudi ma, Devla, ana lende. Te des le Devla so trobul le Cristo Jesus. Devla, dosta ke ramon, Devla, bari buchi keren, Devla. Son pe, Devla, kana ai besen opral, Devla, ai rudin, ai mangen, Devla, te mangas katar amaro dad. Ker, Devla, pe lesko, Devla. An anav le Cristosko, Devla. An amaro nepoto Vedel, rudisailam an anav le Cristosko, te kerdel o miraklo, akana, adjes, te si spiti, te zhan, vai so avela, an anav le Cristosko te kerdel o miraklo. Amen, amen, aleluya, aleluya, Jesus. Manuel Jurek mangela la data la 15. Mai si ek phral kai busol. Vo busol Manuel Jurek. Manuel vareso. Manuel Jurek. Jurek. Rudisavas anda leste, anda leski familia. An ek dad, anda leski dei, vai so avela. Vozin mai o minuto kai manglas. Pachas. Pachas an anav le Cristosko o Jesus. Sastimos, vai so trobul le Devla ano stato. Pachav, Devla, ke kerdan pe lesko. Anda anav le Cristosko o Jesus. Ora kababa ise. Baba sota. Nais tuke Jesus. Nais tuke Devla. Nais tuke mro Del. Nais tuke Jesus. Nais tuke Dade. Nais tuke Jesus. Nais tuke Devla ane kado djes. Nais tuke Devla ane kado kurko, Devla. Nous l'avons béni à travers le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Priez pour une petite fille. Amen, alléluia. Rudisavas anda ek chinori kai la 2 bersengi. An anav le Cristosko. Oui, rudisavas, Devla, anda kodi chinori, Devla. Me chi zanav la, me tu mro Del zanav ke zanes la. Te na zanava la me, Devla, nai kade de baio. Me me zanav, Devla, ke tu zanes la. Zanes leska familia, Devla. Zanes kodi duk, Devla. An anav le Cristosko, akana, Devla. Adjes, Devla. Pala kado rudipe kai sas ame, Devla. Kacha chinori la sasti, anda anav le Cristosko o Jesus. Oh, amen, amen. Amen. Pala rat le Cristosko penav ke la sasti, anda anav le Cristosko o Jesus. Oh, mro Del, nais tuke. Kacha chinori penel ke ane koma la. An anav le Cristosko, rudi ma, Devla, te vustel. Aven rudisavas, aven rudisavas, anda kodi chinori 2 bersengi la. Ane koma la. Me me pachav, Devla, ke san o Del le vustaimasko, Devla. O Lazar, Devla, mulo sas 4 djes. Ai kana avilan tu, Cristo, vustadan le Lazaros. So si tuke, Devla, te vustaves akana kodola chinora, Devla, kai si ano koma, Devla. Vustel, ai la sa i familia, Devla, si te azbalde, ai si te témoignin, anda anav le Cristosko o Jesus. Amen, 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 aleluya. Oh, nais tuke, Devla. Nais tuke, Devla. Nais tuke, Jesus. Nais tuke, muro Del. Nais tuke, Papa. Nais tuke, Sunto Duho. Nais tuke, Devla, adjes, ane kado momo, Devla, kai naklam ane ek than. Ai asunen, mai keras yek buchi, mangav mange yeltimo. Mai mangen le Rom ana Perpignan. Ai vi ana España. Vi te sas baio, vai so avela. Ame rudisavas anda l' Rom ana Perpignan, anda España, kai mangle akana. An anav le Cristosko Jesus, Devla, pe lenge familie, Devla. Pe lende, Devla, katar godi si, Devla, amare Rom, Cristo. Mangav ma, Devla, anda lende, Devla, te zanen, Devla, kon san tu, ai kon si lengo dad, Devla. Anda anav le Cristosko Jesus, Devla. T'aven azbade, Devla. Vi le Rom ana Perpignan, anda España, Devla. Anda anav le Jesusosko, Devla. Pe lengo traio, Papa. Amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Merci, Père éternel. Nais tuke, Devla. Nais tuke, Jesus. Nais tuke, Cristo. Amen. Amen, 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 amen. Asunen so keras. Mai si kon ma mangel ama, o Franck aussi. Mai si ek Rom kai mangel akana te skepil pe lesko phral katar le draba. Bari buchi penel. Amen. Bari buchi so penel akana. Anda anav le Cristosko, Devla, rudi ma anda kodo Rom, Devla, kai manglas anda pesko phral te skepil pe katar le draba. Nai le draba mai baro sar amaro Del. Nai chaches. Ferdi ruhaimo si. Ano anav le Kristosko Yesus. Pala lesko pachamo, Devla, ai so pachas ame akana, sas ame ane ek akordo, Devla, ketane ane ek than, Devla, ai phenav, Devla, kodela draba, Devla, akana, Devla, te na mai aven, te na mai pel le pe lesko traio, ai te avel leske gracha, Devla, te shudel le, ando anav le Kristosko, o Yesus, ai te avel liberime akana, au nom de Jésus, mro Del. Oui, mro Del. Amen, amen, amen. Rudisavas vi ane ek phral, kai busol Franco vareso anav. Kamas te rudis anda leski familia, anda lesko kher, anda leske phral, anda leske pheia. Ai sa so si, Devla, kai ramosardas ajes, Devla. Kam chi mai dikham me, Devla, ajes ke me, Devla, tu zhanav ke vo kai ramosardas, tu dikhlan, Devla. Ano anav le Kristosko, o Yesus. Anda leski dei, Devla. Anda leski familia, Devla. Rudisavas akana, Devla. Au nom de Jésus, mro Del. Kamas, Devla, te naisis tuke, Devla. Nais tuke, Devla, nais tuke, mro Del, nais tuke, Yesus, nais tuke, Papa, nais tuke, Sunto Duho le Devlesko. Asun, akana keras ek buchi, manga mange eltimo, kam chi dikhlen sa le manus kai rudisiam, kai chi dikhlen faima sa, me dikh so keras. Keras ek buchi akana. Tu kai ramosardan, ai faima me chi dikhlem cho anav. Me asun so phenav tuke, pai parcha le Devleski. Ke sa so ramosardan, ai so manglan akana, me rudima tusar akana. Vi le neve manus akana kai aven opral. Ai vi le manus kai sas manchar akana. Me rudima, Devla, pe lende, pe lenge familie, Devla. Pe lengo dad, pe lengi dei, pe lenge romna, Devla. Pe lenge murs, Devla. Ai pe sa le bucha, Devla, akana kai le Kristo. Au nom de Jésus, Devla. Sako problemo, Devla. Sako nasualipe, Devla. Sikavas akana kon si lenchar. Sikavav ajes mure Devles. Sikavav le Yesusos. Sikavav le Suntone Duhos opral pa sa kadala, ke vo si kai sastiarel, ai vo si kai zhutil, ai vo si kai kerel sa ando anav le Kristosko, o Yesus. Kamav te phenav tuke, muro phral, muri phei, te benil tumen o Del, ane kado jes kai sutan tume, kai sama 130 zhene, ainke si ame 114, 115 zhene, kai beslan manchar kadala, phenav de 5 chaso, ane ek than kade alardem o kamnimo le Devlesko, kade alardem a mishto, kade alardem ke o Dad chaches pasa mande lo, ane kodo shinadem ajes pe cho traio kacha buchi. Rudima, Devla, vi mai avile phral, Devla, akana opral, Devla. Rudima pe lende, Devla. Rudima, Devla, pala so mangen, Devla. Sute, Devla, manus kai si ane spiti, Devla, akana rudis ame anda lende, mangas ano anav le Kristosko, o Yesus, te si ke zhasa kai spita, ajes si te avel tu ek lasi viasta, te si ke cho manus sas ane spita, phenav ano anav le Kristosko ke sasto lo, ando anav le Kristosko, o Yesus. O, nais tuke, Devla. Nais tuke, Yesus. Ai phenav te avel benime ajes kado jes, tuke te avel bartalo kado jes, sunsome katar o Del, tu ai sa cho kher. Kamav ajes te mekav tume, mure phral, kamav te phenav tumenge ke pale angle si te zhal, inke kakala rudimata, nais tuke, Devla, sar kai zhanen, vi ame katse ano foro Paris kai sam, nai ame khangeri puteldi, nais tuke, Devla, anda kakala rudimata kai keras pe kako Facebook, pe kakala live kai keren le savore, pe kako Zoom kai keras. Ai te trubula tume vareso vi mandar ek rudimo, sa yakharen ma kana tume kamen, ai rudima, ai sas angla amaro Dad sa le bucha kai trubul. Te sunsol o Del tumaro traio, te benil tumen o Del, te si ke avilan tu akana opral, shinavav o sunsomo, i benedicciona pe sa cho traio, ai te avel benime, sunsome, kado jes kai puterdan les ano rudimo, kado luine, ai sa kado kurko kai avela pe tute, shinavav i pacha, shinavav o sunsomo le Devlesko pe tute, pe cho kher, ai vi pe cho komerso, rudima akana, ando anav le Kristosko, o Yesus, te sas tu ek komerso te keres, akana sor les angla Del, ai o Del si te kerel pe chiro. Te trubula tu ek kher, te trubula tu vareso, te zhanes ke o Del si kerel sa le bucha, phenel o Del, te sas ande leske vast sa so si tut. Ai akana phenav, nais tumenge, penil tumen o Del, kai beslan manchar ajes, ke kade kerdas mistimo tuke, kade kerdas vi mange. Ai phenav, nais tuke Devla, vi anda amaro phral o Frank, si ek savoro katse andal Bucuresti kai si, kamav te rudji ma anda leste, anda lesko kher, anda nav le Kristosko Jesus, te benil o Del kodole romes, ai sa lesko kher. Ai nais tuke Devla, vi anda amaro foro Paris, ai katar godi Devla, si amare rom pe sa i lumia, te aven benime, suntsome Devla, tutar anda nav le Kristosko Jesus, ai phenav, amen, amen, ai amen. Suntsol tumen o Del, muro phral, o rat le Kristosko te avel pe tumende, zhan ani pacha le Devleski. Amen.